Hola, ¿qué tal? Un saludo y un abrazo a todos los suscriptores, amigos y personas que están viendo este video. Bueno, yo en este video les voy a mostrar cómo hacer el cambio de líquido de freno a nuestra motocicleta y también cómo hacer el cambio de la mordaza por una nueva. Entonces, el sistema de frenos de disco de nuestra motocicleta se compone de la siguiente manera. Encontramos la leva de accionamiento, luego está la bomba que por medio va la manguera con el líquido, luego empuja los pistones, para así los pistones empujan las pastillas y detener por completo la rueda delantera. Entonces espero que les guste el video, no olviden suscribirse al canal y activar la campanita de notificaciones. Entonces los implementos a necesitar para esta operación es un trapo, nuestro líquido de frenos de la referencia DOP 4, vamos a necesitar destornillador de pala, uno de estrella, nuestra llave de 8 milímetros, nuestra hexágona, esta llave que la vamos a utilizar para hacerle palanca a la llave hexágona al momento de ajustar las pastillas, y una llave de 12, un recipiente para almacenar el líquido y nuestra mordaza, nuestro caliper nuevo. Entonces vamos a proceder lo primero que debemos de hacer es cubrir la bomba con nuestro trapo para que no vayamos a generar algún reguero, ya que sabemos de que este líquido es bastante corrosivo y nos puede dañar la pintura o nuestras pastas que llevan la moto. Entonces es mejor cubrirlo. Entonces procedemos con nuestro destornillador de estrella y vamos soltando los tornillos del depósito de la bomba. Ya después de haber soltado los tornillos, los retiramos y los ponemos en un punto donde no los vayamos a perder. Luego levantamos la tapa del depósito y la ponemos también en una parte. Luego retiramos el diafragma que encontramos acá. Y aquí ya pueden ver que ya aquí, como pueden ver, ya este líquido se encuentra bastante sucio, ya está, se encuentra ya bastante, entonces ya este líquido está para cambiarlo. Entonces vamos a proceder entonces para desechar este líquido. Aquí tienen que tener algo muy presente, es en el momento de que vayamos sacando el líquido, debemos estar pendiente a el visor, que no se nos vaya, que el líquido de frenos no vaya de su cuba vaciarse de su cuba, que entonces ya sí, ya nos entraría aire a la manguera, bueno, ya sería bastante el proceso más demorado. Entonces estén muy atentos a eso. En el momento que vaya bajando el nivel, le vamos adicionando el líquido de frenos nuevo. Entonces vamos a proceder entonces
abrir el tornillo de purga para vaciar el líquido. Con nuestra llave número 8 procedemos y abrimos el tornillo purga para desechar el aceite viejo. Ahí, como pueden ver, ya está saliendo. Esperamos a que drene, o también le podemos ir ayudando, accionando la leva del freno. Miren que al momento de accionarla, el líquido, perdón, va saliendo. Entonces miren, aquí como pueden ver, ya el nivel del aceite bajó. Ya lo dejamos ahí y cerramos el tornillo purga para que no se nos siga bajando, para que no nos vaya a coger aire la manguera. Entonces procedamos y cerramos el tornillo. Entonces, bueno, ya después de haber cerrado nuestro tornillo purga del caliper, vamos a proceder a bajar nuestra mordaza para reemplazarla. Entonces, con la llave 12 procedemos a quitarlo. Esto hay que hacerlo bastante duro, ya que sabemos que esta es una de las partes de seguridad, entonces este tornillo va a estar bastante apretado. Entonces, lo retiramos. Entonces, aquí como pueden ver, aquí ya este es un protector que trae pues el caliper. Entonces, aquí procedemos y jalamos hacia atrás y ya nuestro caliper nos queda libre. Entonces, aquí ya nuestro caliper quedó libre. Como pueden ver, ya este caliper tuvo un desgaste, entonces ya era tiempo de reemplazarlo. Aquí les quiero mostrar, entonces miren las pastillas. Aquí como podemos ver, ya las pastillas también llegaron ya a su ciclo. Entonces, bueno, miren. Entonces lo que vamos a proceder es quitando este tornillo, que es el que es el de la manguera que baja con el líquido. Entonces vamos a proceder quitando este tornillo para ya así liberar nuestro caliper y reemplazarlo por el nuevo. Entonces con nuestra llave 12 procedemos y quitamos el tornillo, que es el que sujeta la manguera de líquido de frenos hacia el caliper. Lo sacamos como pueden. Aquí ya quedó nuestro caliper libre, o con estas rondanitas, estas arandelas en cobre. Debemos tener mucho cuidado con ellas. Entonces, vamos a reemplazarlo entonces esta caliper por otro. Como pueden ver, miren las pastillas. Ya estas pastillas llegaron a su tiempo límite de servicio. Ya perdieron su esmalte, entonces ya
hay que reemplazarlas. Para reemplazarlas, lo que debemos de hacer es lo siguiente: con nuestra llave de hexágona la introducimos aquí, giramos y las retiramos. Entonces miren, aquí tenemos nuestro caliper nuevo, como pueden ver, en perfecto estado. Aquí miren las pastillas, como pueden ver, pastilla completamente nueva. Miren, esto les quería yo decir, miren que las pastillas trae unas ranuras, que cuando estas ranuras desaparecen, esto ya quiere decir de que nuestras pastillas llegaron a su tiempo límite de servicio. Entonces vamos a proceder entonces a retirarlas para mostrarles cómo es que van puestas. Aquí, como pueden ver, ella trae un pincito que es de seguridad, que esto no sostiene los pasadores en caso de que ellos vayan perdiendo ajuste. Entonces retiramos estos pasadorcitos, debemos de ponerlo en un punto donde no los vayamos a perder. Entonces ahora sí, con nuestra llave de hexágona vamos a proceder a retirar los pasadores de las pastillas. Entonces empezamos a retirar los pasadores o ejes que sujetan las pastillas. Entonces, ya después de haber aflojado los ejes, procedemos y los retiramos, y aquí ya nos quedan nuestras pastillas liberadas. Entonces miren, aquí les quiero mostrar las pastillas nuevas. Miren, aquí como pueden ver, las pastillas llevan unas ranuras, que estas ranuras, cuando ya se pierden, quieren decir de que las pastillas llegaron a su tiempo límite de servicio. Entonces vamos entonces a proceder a instalarlas. Entonces quiero que miren cómo es el proceso de instalación de las pastillas. En las pastillas siempre van a encontrar una que es diferente a la otra. Entonces, miren acá, esta trae una aletica, esta va hacia el lado de afuera y esta va al lado de adentro. Entonces, para ponerlas hacemos exactamente lo siguiente. Aquí, como pueden ver, van a encontrar una latica en cobre. Esta latica es una laminilla que nos sirve para darle ajuste a las pastillas hacia afuera. Entonces eso es lo que hace. Entonces introducimos las pastillas y le hacemos presión hacia adentro y procedemos a colocarle el pasador. Aquí, como pueden ver, ya el pasador salió. Procedemos y hacemos lo mismo con el otro. Ahí está. Entonces ahora vamos a proceder a colocar la siguiente pastilla. Esta pastilla casa con esta columnita que encontramos acá. Entonces la ponemos de esta manera y hacemos presión nuevamente hacia adentro y le damos presión a los pasadores hacia adentro.
Ahí como pueden ver ya las pastillas quedaron ya nuevamente ubicadas. ¿Pueden ver? Entonces así mismo es el proceso en el momento de que se vaya a realizar quitarlas. Entonces están en operaciones, es así. Entonces ahora vamos a proceder a colocar la manguera del líquido de frenos. Pues bueno, vamos entonces, retiramos este tornillo. Como lo dije al principio, ojo con estas arandelitas en cobre. Entonces para colocar la manguera debemos de colocar primero esa rondanita y luego ponemos la manguera de líquido. Ponemos ahí, luego no olvide colocar entonces la arandelita y procedemos y metemos el tornillo y lo vamos ajustando vamos ajustando. Les recuerdo de que esto lo debemos de apretar, darle un buen torque, ya que sabemos de que esto es una de las partes de seguridad de nuestra moto. Entonces es recomendable de que esto vaya bien ajustado. Ya después de haber montado la manguera en el caliper, vamos a proceder a colocarlo en el disco. Entonces abrimos un poco las pastillas y ya procedemos a meterlo en el disco. Entonces procedemos a meter el disco por acá, por el medio de las pastillas. Entonces vamos fijando de que dentro, y como pueden ver, entonces ya nuestro caliper quedó puesto. Entonces aquí ya vamos a proceder a darle el torque a los pasadores de las pastillas. No olviden de que esto debe ir bastante bien apretado, ya que sabemos de que esta es una de las partes de seguridad de la motocicleta. Entonces eso tiene que quedar bien ajustado. Hacemos palanca con la llave para que el torque sea mucho mejor su apriete. Entonces ya después de haber apretado los pasadores, vamos a proceder a ponerle los pincitos que traen los orificios . Le damos su ajuste. Esto no lo debemos de hacer muy duro, ya que sabemos de que estos pines
son de un compuesto muy frágil, entonces los podemos dañar. Entonces solamente darle un ajuste y un poquito y ya, nada más. Entonces ya después de haber ajustado los pines, vamos a proceder a colocar el protector del caliper y darle su respectivo torque que lleva. Ponemos el otro y procedemos a apretar y darle el torque adecuado al caliper, ya que sabemos, como vuelvo y lo reitero, esto es una de las partes de seguridad, entonces estos tornillos deben de llevar un ajuste bastante fuerte. Entonces ya después de haber terminado con el proceso del ajuste del caliper, vamos a proceder a abrir el tornillo purga de drenado del caliper, y eso lo hacemos depositando el aceite o el líquido a la bomba. Entonces vamos echando el líquido de frenos y vamos accionando la leva hasta que vaya saliendo el líquido por el tornillo purga. Entonces procedamos a echarle nuestro líquido. Entonces vamos y le echamos el nuevo líquido. Como pueden ver, miren la diferencia.
quiere decir de que no, el líquido no ha presionado lo suficiente. Entonces seguimos bombeando. Volvemos y abrimos el tornillo purga para y como pueden ver, miren que el líquido va saliendo. Entonces seguimos accionando la leva con el fin de retirar todo el aire que tenga. Volvemos a cerrar y volvemos y seguimos accionando. Aquí, como pueden ver, ya la leva ya se entorna más dura. Esto quiere decir de que el líquido ya está haciendo la presión suficiente. Como pueden ver, ahí siguen saliendo gotas de aire. Seguimos bombeando hasta que la leva nos quede completamente ajustada. Aquí, como pueden ver, al momento de que acciono la leva, hace como un salpiquido el líquido. Ahí lo pueden ver. Esto quiere decir de que ya el aire se está extrayendo y ya la leva está dando el ajuste que deseamos. Ya después de haber terminado, entonces procedemos y colocamos nuevamente el diafragma de la bomba y colocamos el tapón junto con sus respectivos tornillos. Procedemos y los cerramos con su torque adecuado. Entonces, ya después de haber tenido la dureza deseada en nuestro freno, entonces ya vamos a proceder y cerramos bien el tornillo purga. No olvide colocarle este chuponcito. Entonces, ya después de haber terminado con el proceso del cambio de líquidos y el cambio de la mordaza, procedemos a dar un vueltón en la moto alrededor de unos 20 o 30 minutos. Esto con el fin de que las pastillas se vayan adheriendo y el frenado sea un poco más efectivo. Entonces, bueno, señores, espero que les haya gustado el video. No olviden suscribirse en el canal y activar la campanita de notificaciones. What you gonna do with all that junk inside your trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump.